Kumbay, mi nombre ta Soraida Molina Arndel. Salmo 76. Explicación Salmo 76. Israel ahay a victoria riba ng enemigo. I as aski bi es Salmo aki, pa sobra, eto un alabanza, un celebrasyon, ku Dios ta Dios soberano. E ta salba es nan humilde den país. E ta proteha su pueblo i liberanan y enemigo dios to conocida huida y te conoce en israelita y forma subiba na shalom y sión no saco israel a parti na dos reinos, reino di norte y reino di soid E reino di soid nos te llama el reino de Huda, e reino di Judá y israelita nan es pueblo de israel nos te llama e pueblo Qui è Hebreo. Nam, e il pueblo escogito di Dio. A oggi conosciamo come Judeo. Joden. Questa forma è Jodendom. Quindi, in Crestendom: Crestendom è il reino di Cristo. e il seguidore di Cristo. Jesus mese è il Judeo. di Sion è ta luogo con la nostra papia di G. riba il mio YouTube channel. meti um vídeo de sero de Sion e ele explica de etopico tópico aqui. E Ahu ele me explica tocante de versículo 2, Shalem. Shalem que é completo, algo santo, algo radiante, algo perfeito, totalmente cheio, um pacto de paz. Pero como território de Mundo, Shalem é um lugar que Jacob, abaid em Gênesis 33, 8, versículo 8. Uma Um cidade de um país Canaã. El la alanta su na parte oeste de Shalem. O rei de Shalem estava tata Melchisedec, e estava sacerdote. sacerdote. em dia nos conoce Shalem como Jerusalém. Mencionado em Hebreu na chete. Juan 3, 23, também está papia tocante e Cidade aqui. E é está Salim. É lugar para dona Deus glória a te conheci. E sua história te conheci. Aça cerca de nós, Leufe Jerusalém, e te conheci. E nos te llama Deus Danki para esse aqui. Nós temos dois danques, que nós temos a história riba qua nós feta passados. Nós temos dois danques, que nós temos a cidade, a história e situação de antes, que hoje em dia, quase, vamos nós podemos aplicar Mas, a de hende, cos, e sim, afordar. Mas, olha, construção de renda, aqui também um coisas. E renda, nós cambia la che ci visa uh, sentimento, emozione, decisione, pensamenti, um, scelte anche possono essere situazioni di vita quindi so, è andata e è tampoco il territorio non cambia, territorio territorio ta anche queda è la stessa cosa, perché so, Dio crea un mondo ela crea terra quello che cambia è il numero por ejemplo, me tú un ejemplo de nuestro territorio, el territorio aquí antes estaba colonia de Holanda, anto después el un nombre que está pertenece a na antillas hulandeses. Ese es el país, el país antiguo hulandeses está tiene seis islas, Corso, Arruba, Boneiro, San Martín, Saba, San Justicia. Pero después de 2010 Pois 10, 10, 10. E é território, seu nome a cambia. Para sombra, seu estado de estatuto é a cambia. Que mendi, assim, nós conhecemos é o país Corsal, o país Aruba, o país Saint Martin. Portanto, Boneiro, você está acessado é a ver a província de Holanda. Kemen, ture e nang ku den aya 2022. Tini, 30 ay of mas nang konose antia sulandes como país. Pero otro nang kutabay bini awore ki inos generasyon nang kuno anase e ina pero kutabay bini na lo no konose e territorio antias holandes. Antes sí, tambe, tiene diferente territorio de Babel que ta conocí para el nombre, pero que hoy ah, en día te carga un otro nombre. Pero etera a cada mes un cos. Have fun with the journey.